Ha? Nakapagod umakyat. Uy, natumba yung... Natumba oh. Kawawa naman. Go ate! Go, slide! Eh, sige. Takot si Simon eh. Take care ha? If you break, just put your foot. Take care, take care. Take care ate! Oh my God. Ayaw ni Simon eh. Ayaw ko lang habulin guys. Sakit sa tuhod. Hi! Mga bata dito, mga rosy chicks na. Ang cute ang bata oh. Simon, you next. Come on. Come, put your ano Simon. Yung hoodie. Magkasakit ka eh. Halika na, baka magkasakit ka. Put your hoodie. I say, I don't wanna put my hood. Ang lamig oh. Okay na guys, bye. Sana yung anak mo? Andun sa, oh naku, tuwambling oh.